puilano khulumung yapuru bubagrano tai bele bele ke hambai ani mung bidesh de burma COVID-19 lockdown ni bagai chini takuk song Telangana o samung tana thangai kasawi tongkha abun bagai tirpra phaimali aborok phiaba tabuk train chalung khani khanawi borok 21 June Howrah ni ticket tanai borok phailekya borok 9 jona phailekya abun bisingo Howrah ni simi Tripura jora borok aro phai samangka kunu train service koroi hingke borok aro teisa osubida o kalai thanglaiuka financial crisis tongo borok flight ticket botani nogo kifil mayang tongha Kolkata ni simi hingke abuni bagai bubagora borok ni bagai 23 June 23 June phung 9 tani nugu flight borok ni bagai ব্যবস্থা khairika ব্যবস্থা khairima bai borok nogo kaham korengkai sokpaikha amon bagai bubagora belai belai khana hambai borok yaga smartphone korini bagai borok bubagora no hamai yafarmaliya phiaba ani yaktei borok joto chubachu mama ba ang bubagora no taisa belai belai kha hamai yafaru tai Sohel Dev Burma tai Da Kisan nobo belai belai kha hambai karon borok ni yaktei no borok ni saitok mungbai no borok bubagora ni chubachu mangkha abon bagai belai belai kha hambai